Shalom, bertemu baru kitai menyadi dalam Kristus. Tuhan tetap sama dulu, diatu enggau belama iya. Nyadi kitai mesti ka tegap dalam pengarap kitai. Amen. Nyadi lebuh kitai enggau Tuhan, kitai enda kala lebu laban Tuhan enda kala ngelebu ke orang ti percaya ngagai iya enggau enda kakang ati. Amen. Kitai nemu Tuhan udah mati ke kitai, Iya nyediaka jalai. Amen. Ku iya madah, Aku meh jalai, aku meh pemendar enggau pengidup. Semina Iya aja meh jalai ti nuju Apai. Nadai orang bukai. Aku beterima kasih ngagai Tuhan. Aku besyukur laban kitai bela sama mending ke jaku Tuhan baka ke sehari tu. Awak ke jaku Tuhan baka ke sehari tu nyenang ke ati nuan enggau aku, refresh runding nuan enggau aku. Ngambi runding tua semampai sama enggau runding Tuhan. Ngambi tekedeka tua semampai sama enggau tekedeka Tuhan. Nadai utai enda da sebaka. Mesti sebaka enggau Tuhan. Laban Tuhan di dalam kitai, kitai pan di dalam Tuhan. Menyadi dalam Kristus, aku beterima kasih ngagai subscriber tauka viewer aaa sida ke udah share video tu ngagai orang bukai. Aku beterima kasih nyadi target kitai 50 subscriber. Ok. Au ngambi kitai ulih aaa nyelamatka jiwa-jiwa ti sesat. Ku Jesus madah kitai tu udah tesat baka domba ti tesat enda nemu bekeni ka pulai. Tang Jesus ngaga jalai nuan enggau aku dikena tua pulai. Iya nyediaka jalai dikena tua pulai ngagai Tuhan baru. Nadai utai bukai dikena iya ngaga jalai nya enggau darah iya empu. Iya mati nu iya mati ke nuan enggau mati ke aku. Nyadi aku beterima kasih kingat target kitai 50 subscriber. Nyadi baka ke sehari tu aku percaya semua Kristian nemu bersampi magang. Amen. Nemu bersampi magang tang enda semua nemu besampi. Chara besampi tu mayuh macham nyadi dalam Kristus. Au. Chara besampi tu sekeda entara kitai muka mata, sekeda entara kitai duduk dunga-dunga tauka mejamka mata tanda kitai fokus ngagai Tuhan. Nyadi sampi tu amat penting ngagai kitai mensia kelebih agi ngagai orang ti percaya. Uji kitai mereti sida eh kena nemu besampi taja pan dikumbai Kristian tauka percaya ngagai Tuhan. Besampi makai enda nemu. Besampi tinduk enda nemu. Besampi awak ke Tuhan nyaga kitai tiap-tiap hari pan enda nemu. Nama kebuah laban nuan enggau aku nadai kaul rapat enggau Tuhan, nadai hubungan enggau Tuhan. Enda nyalah baka kitai enggau apai kitai. Apai kitai ngelala kitai, kitai pan ngelala apai kitai. Reti nya tadi tua bisi hubungan enggau iya. Iya ngelala tua ari mit, tua pan begulai enggau iya ari mit lalu dipadahka sapa aku enggau sapa nuan. Nyadi ari nya tadi kitai bisi kaul rapat, bisi hubungan enggau Tuhan kitai. Amen. Tuhan kitai ti ngaga kitai, ti nempa kitai ngena tanah. Ngesuh ke seput iya nya, iya nya Roh Kudus ti masuk dalam tubuh kitai. Nyadi Roh Kudus nya iya nya menterai dimenteraikan dalam nuan enggau aku. Nunjukka semaya Tuhan tu endang sigi amat. Nyadi sampi tu baka ku madah tadi Kristian mayuh enda nemu laban nadai kaul rapat hubungan. Udah nya tadi alah laban duniawi kemodenan alah laban uhh dihasut sitan. Au idola nya idola tu au bisi sekali nama nya aku bisi ninga orang madah love yourself. Be yourself. Enti Jesus love iya empu bah bekeni kitai tu deh. Laban nang sigi ari dulu suba kitai tu nang sigi nuju ngagai neraka. Laban udah nama nya laban udah ngelaban Allah Taala ari Adam enggau Hawa. Tang Jesus nurun iya ngaga jalai nuan ke aku. Nya alai menyadi dalam Kristus sampi tu nang sigi amat tauka wajib ngagai semua Kristian. Au ukai semina alah laban kemudinan laban tuju sitan tu tadi iya semina nguing ke runding nuan ngambi nuan enda fokus ngagai Tuhan kitai. Iya ngasuh sengaja iya ngasuh nuan bulih duit. Sengaja iya ngasuh nuan bulih harta nuan, rumah nuan udah nya tadi kereta semua utai ke ba dunya tu iya sengaja meri nuan. Awak ke ati nuan jauh ari Tuhan. Awak ke duit nya tadi nyadi ke Tuhan nuan dalam ati. Runding enggau ati nuan terus berubah. Nuan lalu tinggi ati. Amen. Udah tadi kitai nyadi pemangah. Udah nya tadi kitai ngakim orang. Udah nya tadi kitai enda nemu beterima kasih laban kitai ego, duit kitai mayuh. Nya tekedeka sitan. Sikap-sikap sitan nya udah ba kitai reti iya bese nya. Reti iya baka nya, kitai di baruh kuasa Sitan. Ukai senang nya dalam Kristus. Amen. Sekeda nemu besampi tang ukai ngena ati, semina ngena mulut tang ati lain. Mulut sida iya semina bejaku, bejaku, bejaku aja tang ati sida lain. Baka ni enggau nya deh. Enti baka nya utai nya ngai nyadi. Iya mesti ka enggau ati, ari ati ke mulut. Ke nya iya. Tang enti tu mulut tua bekenya aja, semina bejaku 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 abis bejaku abis meh. Tua enda enggau ati bejaku. Tang Roh Kudus enda ulih dikemeli. Jesus enda ulih dikemeli. Nama kebuah? Iya nemu semua utai. Iya ngaga nuan. Iya nemu berapa penyampau buak nuan, lambar buak nuan. Berapa penyampau, Iya nemu. Nya alai, anang nak takut ngagai orang ti bekenya. Ku Jesus madah, Anang takut ngagai orang ke munuh tubuh, tang takut meh ke orang ti ulih nyeraraka tubuh enggau roh, ti ulih munuh tubuh enggau roh. Sapa? Jesus. Roh jai abis iya ulih munuh dagin nuan aja. Udah nya nuan parai betul. Sida enda ulih ngaga nama-nama agi. Semina nya aja. Tang Tuhan ulih ngangkat ke nuan idup baru. Aku bisi kuasa meri enggau aku bisi kuasa narit baru. Ke nya iya. Nitih ke peneka Tuhan kitai. Amen. Nya alai tua besampi ukai baka orang nama nya bejaku pekenya bejaku beketu bejaku pekenya aja udah nya amen dalam nama Jesus amen udah ngambi jampat tembu aja. Baka ku madah tadi Jesus merati ke ati kitai mensia merati ke nama utai dipeda mata. Amen. Nyadi kitai mesti ka besampi. Tang mayuh Kristian besampi tang enda ngena iman. Ah nya salah. Useless, nadai guna. Tiap-tiap pengawa Tuhan dikereja ke tua perlu ditegu Tuhan dulu tua. Roh Kudus negu ati enggau runding nuan. Udah nya tadi baru nuan bisi keinginan ngereja ke pengawa Tuhan. Enda kakang ati, enda backslide munyi ke orang. Tua lalu terus merening ke depan. Tua enda nesal ati enggau nama ti dah digaga tua ambi ke banding baka kitai meri pemeri. Beri ku sehari tu 50 ku kitai uhh udah nya negi uhh dah deh aku nadai belanja udah meri Tuhan tadi nesal mah aku meri. Nya meh aku meri lima ringgit ambi ke banding. Baka nya utai ku aku. Au nesal nesal ati baka nya ukai. Ukai dalam kategori pertobatan ukai au baka ambi ke banding pasal pemeri tadi. Nyadi tiap pengawa Tuhan mesti dikena tua iman tua ngereja ke pengawa iya. Nya alai. Penting bagi kitai menyadi dalam Kristus baka besampi tu pun ngena iman mega. Tua ngena iman laban nya utai endang diasuh Tuhan. Arahan Tuhan ngagai semua anak iya. Percaya meh. Enti nuan percaya dulu nuan dah bulih berekat pegila nuan tetap bulih berekat. Percaya dulu nuan udah ngembuan ke utai nya. Nya te ku iya, aku udah. Aku udah. Aku bisi uhh besampi ke ngagai uhh menyadi apai aku. Iya enti ne ulih bejalai tang aku madah gia pelaba aku udah bisi sekeda ninga kesaksian aku tu. Pegila nuan deka bejalai. Aku udah madah dulu pegila ku aku. Pegila iya alu angkat bejalai. Amen. Kitai ke ngasai Tuhan ngena kitai enggau kitai semina begeto aja lain menyadi dalam Kristus. Orang dikena Tuhan enggau orang ke bekenya aja uhh ukai nama laban talenta tauka pemeri Roh Kudus tu belainan au bisi sekeda diberi iya kuasa nyembuh bisi sekeda diberi kuasa nama nya muru antu. Amen. Baka kitai meda ba Markus bab 16 ayat 16 orang ti pechaya iya ulih nama nyembuh ke orang muru antu semua nya udah diberi pechuma magang. Mayuh enda nemu ka ngeaktifka kuasa Tuhan dalam kitai. Nya sebengkah nyadi aku uhh berandau pasal sampi. Au. Kingat ke sampi mesti ka ngena iman, ngereja ke pengawa Tuhan mesti ngena iman. Ti enda pia sia-sia aja nuan enggau aku. Nyadi, reti besampi nya tadi tauka reti sampi nya tadi, kitai berandau enggau Tuhan. Nya aja. Nadai te bukai. Baka tu berandau enggau apai tua. Aku ka minta duit kena aku meli minyak kereta. Baka nya iya, Tuhan, awak ke sehari tu Tuhan nuan nyaga aku, ngemata ke aku. Aaa nya ngemata ke bala menyadi aku, kami sebilik semua meh. Awak ke tu nya awak ku tu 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 nya ku kitai dalam nama Jesus aku pechaya. Amen. Aaa kitai berandau aja. Amen. Au enda susah enti kitai nemu bekeni gaya prinsip enda susah. Kitai ke meri susah laban kitai nadai hubungan enggau Tuhan sigi tusah kitai. Sapa Tuhan aku enda nemu. Kebuah Tuhan datai aku enda nemu. Nama reti darah Tuhan aku enda nemu. Nama kebuah Jesus disalibka aku enda nemu. Nama reti pejebun kudus aku enda nemu. Maksud anggur maksud roti aku enda nemu. Nama kebuah Jesus nyebut mensia enda ulih makai roti aja tang ngena jaku Tuhan. Beridup ngena jaku Tuhan aku enda nemu. Sigi tusah tua besampi ngagai Tuhan Jesus. Enti tua enda nemu utai baka nya. Baka kitai ke nimbak jelu kampung au ambi ke banding babi. Kitai nemu babi tu sensitif ok. Kitai nemu babi tu enti udah belanda enda ngira nama-nama. Au madang resam madang nama utai nya dia tujah aja ok nombor dua nombor tiga nama. Ti baka iya nuju kitai, kitai mesti ka nyilat tauka lari kitai. Bahaya. Tua udah nemu tiga step sapa babi nya sebenar iya man. Baru tua nuat ke senapang tua. Tua lalu nemu ngaga strategi alu ngelaban iya. Amen. Iya nuju tua, tua nimbak. Iya lari ke bukai, tua nimbak. Iya iya belalai, tua nyubuk iya. Amen. Lari ke madang resam ante aja utai beguyat timbak. Anang kakang ati nimbak bekenya. Nyadi kitai enggau Tuhan pun bekenya. Anang kakang ati kitai enggau Tuhan au. Enti percaya alu timbak. Reti nya enti aku percaya alu percaya aku. Kenya iya. Nibuh mening ke belakang agi. Iya ke belakang ni koya ke belakang kin. Kitai ngansak. ngagai Tuhan. Nya meh kitai mesti ka nemu Tuhan tu begeto ah. Suba Tuhan iya ngena Moses begeto-begeto ah. Mayuh amat mukjizat iya. Petang tegayam ai nyadi warna mirah belalang semua utai nya kuasa Tuhan magang. Enda ulih kitai begeto menyadi. Anang enda takut ke iya, ku kitai ambi ke banding. Reti nya kitai ngelala iya. Enti kitai ngelala iya, tua nyu nemu ga, oh Tuhan ti pemadu bekuasa. Kitai nemu iya ngaga langit enggau dunya. Ti ngaga langit enggau dunya ngaga kami tu Tuhan. Kami minta ampun laban kami udah bedosa ngelaban nuan ngelama tu. Kami ka pulai baru ngagai nuan laban nuan udah ngaga jalai. Nyadi kasih ke kami Tuhan, kami tu orang ti bepenyalah. Ti selalu ngereja ke tauka ngelaban jaku nuan Tuhan. Kenya aja kitai besampi kitai berandau enggau Tuhan nya reti kia. Nyadi pengudah tu kitai semina ninga ke pusin-pusin jaku ku aja au tang bisi firman Tuhan dikena aku ngambi kitai mereti ke. Amen. Nyadi uji kitai meda ba Ba bup James tauka Yakobus bab lima ayat 16. Nya alai kita patut ngaku dosa kita ngagai pangan diri lalu besampika pangan diri ngambika kita dikeraika. Sampi orang ke lurus endang bekuasa sereta bisa. Orang ke disebut lurus nya orang bisi kaul rapat enggau Tuhan. Orang ke lurus nya bisi tanggungjawap iya empu dalam Tuhan, iya nemu bekeni iya begulai enggau Tuhan, pejalai iya enggau Tuhan nya tadi harmoni sama-sama nuan di dalam aku, aku pan di dalam nuan. Mereti kitai? Nyadi nama tekeka Tuhan dikeka aku magang. Nama tekengai Tuhan aku pun enggai. Laban aku mesti ka nitih nama ti ku iya bekenya reti iya tadi. Orang ke lurus bekenya enti iya besampi chukup besai kuasa iya. Roh Kudus begulai enggau iya. Nya iya ditu. Pia mega kitai mesti ka ngaku dosa kitai ngagai pangan diri. Kitai besampi ke pangan diri. Tu arahan ari Tuhan. Enti udah nyebut mesti nya nuan tetap gerai, nuan tetap gerai. Pengawa Tuhan ti ngasuh nuan gerai enti tadi, Tuhan mesti ngaku dosa lalu besampi ngagai pangan diri. Nuan tetap gerai. Mesti enggau iman. Amen. Nyadi, kitai meda ba ayat 17, Elijah endang mensia baka kitai, sama tadi bab lima ayat 17. Elijah endang mensia baka kitai, iya bebendar besampi minta hari enda ujan, lalu hari enda ujan di menua nya tiga taun setengah. Elijah besampi tiga taun setengah kitai meratika. Enti nya utai kedeka Tuhan dalam jako iya tua ngereja lalu tua enda sekali ngambi ba ambi ulih ba jako iya pengawa ti keka tua ti bisi ba Tuhan nya nyadi nyata. Roh Kudus nulung tua. Kebanyakan sampi kitai pemayuh sampi kitai kitai semina ka kitai aja aja. Oh Tuhan aku ka kereta. Oh Tuhan aku ka bini. Oh Tuhan aku ka rumah. Udah nya Tuhan aku ka selesa. Utai tupi ku mayuh Tuhan. Oh aku bisi nama nya kerja bepangkat tinggi Tuhan. Aku ka rilik dalam dunya tu Tuhan. Nuan mesti campur tangan enti enda pia aku enggai ngereja ka pengawa nuan. Menyadi dalam Kristus, sapa nuan ti ngakim Tuhan? Nya utai ku aku. Mayuh sampi kitai enda didinga Tuhan ketegal nya. Aku, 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 aku. Enti tua majak ba aku aku, bisi penusah tua. Enti tua majak ba aku aku, reti iya tua menting ke diri empu. Enti tua majak ba aku aku nya tadi, behati-hati. Kitai enda nemu sitan bekeni gaya. Rancangan iya semampai bepusin-pusin. Iya mayuh rancangan tang kitai semina bisi aja. Siti aja Juruselamat kitai, Jesus. Elijah, uji kitai meratika baka tadi enda, bendar-bendar besampi minta hari enda ujan, lalu hari enda ujan tiga taun setengah. Amen, tiga taun setengah. Udah nya kitai ngalihka ayat 18. Udah iya Udah nya iya besampi baru, hari lalu ujan, lalu tanah mansutka asil. Puji Tuhan. Tuhan ti ngasuh ti nya nyadi. Iya semina ngena Elijah aja. Nyadi ke jari iya, nyadi ke ulun iya. Amen. Nyadi, nama kebuah sampi tu amat penting ngagai orang Kristian? Amen. Kitai meda ba Masmur 34 ayat 17. Orang ke lurus ngangauka Tuhan lalu Tuhan ninga, lalu Iya ngelepaska sida iya ari semua penusah sida. Penusah tua nadai duit, penusah tua nadai anak, penusah tua nadai rumah, nadai kereta, penusah tua ka ngereja utai ke manah tang tua majak di india orang. Amen. Nyadi Tuhan deka ngelepaska nuan, Tuhan mega deka ngelepaska aku. Nyadi, kitai mesti ka besampi ngagai Tuhan. Nama kebuah? Tuhan udah besemaya ari dulu diatu enggau belama iya. Old Testament ngagai New Testament, Tuhan udah besemaya. Utai nya udah tersedia ada. Tua angkat berandau enggau Tuhan, bersampi lalu minta baka ayat ba bab tujuh ayat tujuh, Matius bab tujuh ayat tujuh. Dia tua deka minta, iya deka meri. Minta tua bersampi tua. Amen. Baka yang ngena Elijah tadi. Besampi kitai, bebendar kitai besampi. Nya alai iya deka ngelepaska sida ari semua penusah, pelbagai penusah. Amen. Mazmur bab 91 ayat 15. Nyin tadi Mazmur 34 ayat 17. Nyadi diatu Masmur 91 bab 91 ayat 15. Lebuh sida ngangauka aku, aku deka nyaut sida. Lebuh sida kena laban penusah, aku deka enggau sida. Aku deka ngelepaska sida lalu masa sida. Jesus bekali-kali iya udah madah, Aku deka ngelepaska kita, aku meh Tuhan kita, aku meh Jesus ti Allah Taala kita, aku meh Raja segala raja, Aku meh pun enggau pengujung, aku meh jalai pemendar enggau pengidup. Ngena darah aku meh kita tu diselamatka. Ukai ketegal uhh ukai ketegal penegal kita empu ka ngaga pemanah lalu kita bulih penyelamat ari uhh bulih keselamatan ari aku, ukai baka nya. Keselamatan diberi aku ngagai kita iya nya percuma. Kita mesti ka ngambi tauka nerima berekat keselamatan penuh nya tadi ngena iman kitai. Amen. Bersampi kitai ngena iman kitai. Amen. Sampi kitai ngaku Jesus nya Kristus, sampi kitai ngaku nya tadi ngaku kitai tu ti besalah. Amen. Nya penting amat bersampi tu tadi. Tadi. Jadi ko iya madah ditu aku deka nyaut sida. Jesus deka nyaut kitai semua. Nyadi, kitai anang kakang ati lebuh kitai besampi. Tuhan nemu nama ti kesampi nuan. Tuhan nemu nama utai dipikir nuan sebedau nuan besampi. Tuhan nemu menyadi dalam Kristus. Nyadi, kitai anang sengapa-sengapa besampi au. Nama kebuah? Baka aku madah tadi meh. Jesus nemu gaya ati nuan enggau pikir nuan laban Roh Kudus di dalam nuan. Nemu ge nyelidik ati enggau pikir nuan. Amen. Nyadi tua enda ulih sebarang. Tua mesti ka takut akan Tuhan. Nyadi ba Matthew bab tujuh ayat tujuh sampai lapan, pinta lalu kita deka nerima, giga lalu kita deka nemu, tekung lalu utai nya deka dibuka ke kita, laban genap iku orang ke minta, deka nerima, lalu orang ke ngiga deka nemu, lalu orang ke nekung utai nya deka dibuka ngagai sida. Amen. Freely you can ask anything, ko Jesus. Pinta meh ngagai Apai dalam nama aku, ko Jesus. Nuan deka nerima. Amen. Nuan deka nerima. Pastikan ba ujung sampi nuan nya bisi di dalam nama Jesus. Aku percaya. Amen, ko kitai. Di dalam nama aku, ko Jesus. Pinta ngagai Apai, Tuhan, aku ka minta berkat. Diatu aku nadai duit. Tang aku percaya bulan depan gaji ku bisi nambah mimit ari ke diatu. Aku percaya aku udah nerima. Nama penudi iya? Di dalam nama Jesus aku percaya. Amen. Contoh iya. Kenya cukup. Amen. Nyadi nya tadi ba Matius bab tujuh ayat tujuh sampai lapan. Nyadi diatu kitai meratika ba Matthew baru bab 18 ayat 19 sampai 20. Aku madah ngagai kita baru, enti dua iko kita di dunya tu besetuju ke utai dipinta kita, utai nya deka dikereja ke kita ulih Apai Aku ti di serega. Laban lebuh dua tauka tiga iko Amen. Lebuh dua atau. tauka tiga iku orang begempuru dalam nama aku, aku bisi dia enggau sida, ku Jesus. Tu meh Jesus ti disembah kitai. Iya endang penyayau. Au. Iya sigi sayau ke kitai. Diatu pan ti nuan ngereja penyalah tang nuan nya tadi nyu mansang ngagai iya, iya sigi enda nulak nuan. Au, tang kingat diatu iya meri masa ngagai nuan. Kitai ngira iya ka datai laun-laun ka datai kedua kali. Agi lama ku kitai tang Jesus udah besedia. Au. Nganti utai tu udah mansau magang baru aku datai lalu nebas sida iya. Nama reti nya? Tuhan datai deka ngambi orang ke iya ke pechaya ke iya, iya ke udah dempu iya, iya ke udah chup iya ngena tauka iya udah dimenteraikan iya. Amen. Puji Tuhan. Enti Jesus enda datai enggau jampat, nadai siko selamat. Bup Kudus madah, jaku Tuhan empu, nadai siko selamat. Puji Tuhan. Iya datai laban ne ketegal penyayau iya ngagai orang ti udah dipilih iya. Sapa? Nuan enggau aku. Yohanes tauka John bab 14 ayat 13 sampai 14. Aku deka ngereja sebarang utai dipinta kita dalam nama aku. Kingan ke sama tu tadi firman Tuhan tu tadi lebih kurang sama tang ngambi kitai tu tadi mereti aku menegaskan iya ba sentang tu au. Aku deka ngereja sebarang utai ti dipinta kita dalam nama aku, ngambika Apai dimuliaka dalam Anak. Enti kita minta sebarang utai dalam nama aku, aku deka ngereja ke iya. Jesus, pinta meh dalam nama Jesus. Amen. Pechaya dalam nama Jesus. Pinta ngagai Apai dalam nama Jesus. Nuan deka nerima iya. Prinsip tu mesti ka ditemu dalam semua orang ti percaya au tiap-tiap pengawa tauka tiap-tiap negara bisi prinsip iya empu bisi law iya empu betul nyadi kitai udah ngindik kaki kitai ke kerajaan Tuhan reti nya kitai nitih ke Tuhan bisi prinsip iya empu kitai mesti ka betuai ke prinsip iya nya jako iya empu au ngambi selalu ngabas diri enggau jako iya nya tadi betul kena aku salah kena aku bisi kebuah iya magang amen nyadi Ba Matthew 21 bab 21 ayat 22, enti kita arap, kita deka nerima sebarang utai ti dipinta kita dalam sampi. Nama ku aku tadi? Arap reti nya nama? Beriman. Berpengarap. Anang kakang ati. Pinta nuan deka bulih. Matthew bab 7 ayat 7. Laban Markus bab 16 ayat 16 madahka Orang ti percaya iya ulih nyuman sereta muru antu. Amen. Nya alai ukai semina nya aja, lebih agi ari nya ku Tuhan madah ah, sida iya ngerejaka pengawa lebih agi ari aku ku Tuhan madah. Chukup besai kuasa Tuhan kitai. Amen. Nadai enu mantah. Nyadi ba pengujung iya kitai meratika ba bab ah, Matthew bab 6 ayat 7 sampai 15. Lebuh kita besampi, anang besebutka mayuh macham leka jaku ti nadai reti baka orang bansa bukai ke ngumbai sampi didinga laban sampi sida ai panjai. Au. Anang baka nya laban Apai kita nemu utai dipeguna kita sebedau kita minta ari Iya. Udah dipadahka ku tadi. Nya alai baka tu ku chara kita patut besampi, Apai kami ti di serega, kudus meh nama Nuan, datai meh perintah Nuan, nyadi meh peneka Nuan di dunya enggau di serega. Beri ngagai kami sehari tu pem, uh, pemakai umbas dipakai kami. Ampun kami penyalah kami baka kami ke ngampun orang ke salah enggau kami. Lalu anang mai kami ngagai penguji dan lepaska kami ari pengenyai. Laban enti kita ngampunka orang salah enggau kita, Apai kita ti di serega deka mega ngampun penyalah kita. Tang enti kita enggai ngampun orang ke salah enggau kita, Apai kita pen enggai mega ngampun penyalah kita. Nama kebuah? Ba dalam siko nya bisi Roh Kudus, aku pan bisi Roh Kudus. Enti aku ngai ngampun yang nyi, enti aku ngai ngampun iya, iya udah enchuri utai aku ne, aku ngai ngampun ke iya. Nama reti nya? Kingat bisi Roh Kudus dalam iya. Tuang laban jaku iya reti iya mesti nya. Tuang laban Roh Kudus ti ba dalam iya. Nya alai iya ngereja penyalah tua mesti ka ngampun ke iya ketegal nama sigi udah patut digaga ke tua sebagai anak Tuhan. Kingat tiap-tiap iko orang bisi ngembuan Roh Kudus magang. Amen. Nya meh Tuhan madah enti nuan nego iya nuan deka mati ku iya madah. Reti nya anang bebalas. Kingat Ibrani bab sepuluh ayat 30 enggau Amsa bab 20 ayat 22. Anang mem, nama nya anang bedendam tauka kitai malas dendam ngagai orang bukai. Nya utai keka Tuhan. Amen. Anang ku iya madah. Semina iya aja ti ku madah anang tetap anang ku iya. Nyadi sampi tu tadi nang sigi keluar ari mulut Tuhan ti ngajar bala sida murid-murid iya, ngajar bala sida hamba iya. Amen. Awak ke kitai bela nemu baka ni chara Tuhan tu tadi ngajar besampi. Tang taja pan pia, kitai bisi kuasa nanya Tuhan, kitai bisi kuasa besampi ngagai Tuhan kitai. Laban iya rindu meda kitai minta, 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 minta laban iya mayuh semaya ngagai kitai. Amen. Nyadi ku iya ditu besampi ngena jaku sengapa. Besampi panjai-panjai ngena jaku sengapa. Kati ke enti baka dalam uhh ba bup versi nama nya kati ke melayu kini bertele tele ku madah nya enda nyalah baka ke sengapa tak nyebut utai ngapa amen nemu kita utai ku aku iya ga panjai panjai iya ga enda temu tuju nya reti iya sengapa enda temu tuju nyadi orang ke bekenya iya enda ngelala Tuhan. Ati enggau runding iya enda sama enggau ti kedeka Tuhan. Iya beresampi ngena pengering iya empu. Enda nyalah baka ke kitai muchau-muchau nama deh muchau enda nemu tuku. Sama. Amen. Nama deh besampi tak sengapa-sengapa deh besampi nama betul. Eh ukai enda sampi nya berandau. Betul berandau tang nama utai disebut dimaksud reti utai kudi nya. Nya iya. Tak sengapa, sengapa sebut nya reti iya. Betul. Iya bejaku, iya berandau tang sengapa sebut. Panjai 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 ngambi ke disaut Tuhan sampi iya. Anang saru Tuhan enda ulih dikemeli ke kitai. Amen. Ngasai ke sampi diri didinga Tuhan tang enda baka ku madah tadi meh nya. Amen. Jesus enda ngira sampi dep anyai, Jesus enda ngira sampi kitai pandak. Iya meda ati kitai. Amen. Situasi kitai dipeda iya. Nyadi, sampi ti panjai enda bereti didinga Tuhan. Tuhan meda ati mensia. Tuhan nemu utai ke disampi kitai sebedau kitai beresampi. Ingat, Tuhan Maha Mengetahui. Okey. Nyadi, Kitai mesti ka nemu sapa Tuhan di dalam pengidup kitai, baru kitai nemu bekeni gaya beresampi ngagai Tuhan. Mereti kitai? Nya utai ku aku. Mesti ka nemu sapa Tuhan nya enggau sapa tua. Nyamai tua besampi. Enti enda pia lagi emm besampi kia emm nama neh emm nama nama penyadi tua mesti nya. Laban penemu tua enggau penemu Tuhan tu agi enda betul. Amen. Enda ulih connect tu reti enggau iya. Nyadi kitai ulih besampi sembarang maya menyadi dalam Kristus. Baka aku, aku enda ngira menyadi dalam Kristus. Dalam kereta aku besampi, dalam jamban aku besampi. Muai ai besai ai min aku besampi bebahasa roh aku. Aku enda ngira dini-dini endur laban bagi aku ukai semina dalam gereja aja. Gereja nya semina tempat orang betugung aja tiap minggu. Tang ke bendar iya amat keluar kin tua, menginjil tua, membaptis tua. Ke nya iya. Halau meh iblis ku Tuhan. Sembuh meh orang ti sakit ku iya madah. Nuan udah nerima tu percuma lalu nuan pun meri sida percuma. Ke nya reti iya. Amen. Tu utai ke deka Tuhan kitai. Nya alai kitai mesti ka idup manggai kediri empu kitai tu ba jaku Tuhan. Nadai utai bukai. Ukai duit au. Jaku Tuhan. Enti duit menguasai ati nuan, abis nuan. Tang enti Tuhan menguasai nuan, puji Tuhan. Amen. Iya sayau ke kitai. Iya nemu ke keni ke enggau kitai. Hari ke kitai, oh Tuhan, sehari tu aku nadai duit, pegila aku cuti Tuhan, hari lima Aku deka main gitar enggau nuan Tuhan. Emm enda Tuhan, aku ka meli rumah, ko kitai. Iya bekeni ke ati Tuhan deh, tua nyu majak ngetua aja baka ku madah tadi. Enda manah ke nya, enda betul, salah mesti nya menyadi dalam Kristus. Kitai mesti ka mangai ke diri empu ba jako iya. Awak jako iya bebuah ba ditu. Lalu sikap kitai lalu bertukar nyadi suba aku manah diatu aku nelap. Suba aku jai diatu aku penyayau. Suba aku bedendam diatu aku enda. Suba aku tusah ngampun ke orang diatu aku ngampun ke nuan. Kitu ku kitai. Nama kebuah tulih ngereja ke nya? Jesus Roh Kudus dalam nuan ti ngajar nuan ti manifest aura iya ti madahka sikap iya sebetul iya ngagai nuan. Lalu nuan kadang-kadang enda berasai, eh nama aku nemu nyu ngampun ke orang, eh nama aku kuchah-kuchah suba nerima 1005 diatu nerima sepuluh nama nya 1005 nyu bersyukur ku diatu. Puji Tuhan ku kitai nadai lebih ari tu. Amen. Ambi ke banding. Nyadi kitai mesti ka nemu au kitai mesti ka nyerah semua penanggul kitai ngagai Tuhan. Nadai utai bukai, ukai ngagai dukun, ukai ngagai orang ke bisi pengaruh. Amen. Kingat enti ba pasal pengaruh tu panjai uhh perkongsian aku. Au aku nemu silu biluk utai tu. Amen. Nyadi kitai fokus tauka kitai meratika nama sampi tu reti iya sebenar iya man. Nama kepentingan iya. Au bekeni kitai ngena iya. Bisi chara iya kitai ngena iya. Jesus pun ngajar anak murid iya. Amen. Nyadi ti kitai meratika ba Pilipi bab empat ayat enam. Anang irauka utai tang dalam semua utai bantaika semua peminta kita ngagai Allah Taala ngena sampi. Sampi peminta enggau sampi beterima kasih. Bantaika penusah ati nuan, bantaika uhh sebana nuan ngagai Tuhan kitai. Amen. Iya nemu bekeni ke enggau nuan. Sami sampi peminta tauka sampi beterima kasih. Asal iya besampi aja nuan mesti ka selalu bersampi ngagai Tuhan. Au nya sigi kitai sigi pengawa anak Tuhan nya. Ukai dalam gereja tu ooh udah beluar lagi tua nyu ooh ga tua kin lagi. Au udah senang lagi halelupa munyi ku orang. Udah nya tua merinsa baru Tuhan narit duit tua, Tuhan narit kereta tua, Tuhan Tuhan narit rumah tua. Ka meda iya. Ka meda iman nya tadi. Aku ka meda ba sapa iya manggai ke diri empu, aku udah ngambi semua utai tu. Kingat ke Job, anak iya mati semua utai tupi iya mati magang. Nyentuk ke empu kena penyakit, Job. Tang aku setuju enggau jaku Job, saut Job. Tuhan bisi kuasa meri, Tuhan bisi kuasa narit baru. Amen. Tuhan berkuasa ku iya. Iya nama nuan kuchah-kuchah bejaku ke madah agi bini iya. Bini iya ngasuh nyumpah Tuhan maya nya. Amen. Nya alai kitai mesti ka tegap dalam pengarap kitai. Amen. Sampi kitai peminta enggau sampi terima kasih. Nyadi ba pengujung iya sekali kitai meratika ba Matthew ayat ya betul udah dibacha kitai tadi. Nyadi ba pengujung iya aku percaya kitai mimit mayuh mereti au nama utai ku aku tu tadi pasal sampi. Amen. Pasal sampi. Wajib tiap-tiap iku orang ti percaya wajib. Au. Kadang-kadang orang ngumbai tua tu bangka beli mapap tua tu daripada orang laban tua besampi ati diri oh Tuhan terima kasih lalu tua besampi enggau roh kudus kora bakara basiantara baso Nyadi tua tadi nyu kediri-kediri nama iya nya tap jaku kediri kaban nya ku tua. Nadai iya nemu iya bejaku ngagai nama nya ketua surga pencipta alam semesta enda nyalah baka kitai ngangau ke sida polis, bomba nama agi uhh sedadu. Ambi ke banding baka polis enggau bomba. Emergency ko kitai emergency tua apu udah churi orang duit tua call kini call call ngagai polis tekan semilan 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 tekan polis pun lalu. Laban orang tu udah training udah chukup deh special force ko kitai. Iya lalu mansang lalu ngena tuping lalu sigi tudah target berapa berapa sekian jam berapa berapa speed limit temu orang magang. Amen. Temu sida magang ka kia ka kitu ka kini penunga nama penyadi nya lagi temu orang magang chukup latih special force. Nya kitai ngangau ke 999 call kitai pia sama enggau baka Tuhan. Tuhan Tuan ibuh main call tua min kangau ka aja. Tuhan aku berasai tusah ati. Duit aku lenyau sapa ke enchuri. Aku nadai gaji ketegal aku ngetu nadai kerja ketegal kumbit ami ke banding. Nyadi aku minta nuan Tuhan saup aku Tuhan. Kitai besampi enggau ati ti baruh dalam nama Jesus ku kitai. Au. Tuhan Jesus enda ibuh ngena senyata enda ibuh baka orang nyin tadi ami ke banding baka polis ti nadai. Au ko iya. Laban nama utai ke disebut Jesus enta deh tak nyadi magang utai nya. Enti ku madah nuan kaya, nuan terus kaya. Aku madah ke nuan sederhana, nuan terus sederhana. Nya utai ku aku. Amen. Puji Tuhan amat kitai ngembuan Tuhan ti bekuasa bisi tu. Anang malu kitai madahka firman Tuhan ngagai orang bukai au untuk keselamatan nuan. Au untuk orang bukai nya orang bukai ka. Untuk nuan nuan mesti ka bertanggungjawab. Bertanggungjawab berdisiplin kitai. Nyimpan duit pun disiplin nyadi dalam Kristus. Sehari tu 200, terima baru 50, terima baru 100. Berdisiplin. Pelaba ka aku belanja kitai kiba kanan mayuh agi belanja da ba dapur kitai. Iya ke bisi bini anak. Nya utai ku aku. Nyadi kitai mesti ka besampi. Anang betuai ke sapa-sapa au. Gaga kaul rapat kitai enggau Tuhan. Dini-dini endur dalam bas tua besampi. Amen. Dinga ke firman Tuhan. Bacha ke Bup Kudus kitai. Besampi ngagai Tuhan, berpuasa kitai. Amen. Nya alai aku menggalakkan kitai meh ngambi kitai sama-sama ngambi part masing-masing dalam Tuhan kitai. Amen. Au. Aku percaya kitai semua mereti nama utai ku aku tadi. Amen. Nyadi awakka kitai sama-sama diberkat Tuhan. Share video tu ngagai orang bukai, asuh subscribe. Au ngambika enda tinggal enggau uh, firman Tuhan ti pengudah tu. Amen. Minta ampun bisi laun mimit laun video tu uh, digaga bisi laun mimit au. Nyadi Awak ke video tu di share ngagai orang bukai amen. Ngambi kitai sama bela ngempu au perintah serega ti disedia ke iya. Nuan nemu sapa nuan ba Tuhan pengarap nuan tetap tegap. Shalom betemu baru kitai.